Ia March-ni 2-gipa tarik ia bilsio, knalo, ia Budbar salo, Taprani Budbarko maniani ong·enga aro manienga. Maini gimin Taprani Budbar ine mingachim? Taprani Budbar ine mingani ortode, aro iako biming done maniani ortode, bilsio changsa mandeni bilgriani, mandeni papi ong·e, mandeni ben·bimang gimagen, mandeni rasong mikkim bon·gen ine gisik ra·e mondoli salsako mania. Ia manianichi dukni karikoba a·bachenga. Ia manianio Taprani Budbar ine aganenga. Maina ia pap tangna skimpilani dukni chin gita an·tangtangni mikkingo taprarangko nonga. Aro okomichake Isolo bi·ani ong·a ia Taprani Budbar salo. Ia Taprani Budbar taprako nonga ine aganon, an·chingni mi song·e chachakgipa changkoloni bol ba am·bolrangko suani tapra, ukode ong·ja. Indiba re·anggipa bilsi, 2021 bilsio, Palm Sunday, kejur bijakni Robibarko manianio, ua kejur bijak rasong chae napani kejur bijak, uko rakkigimin, ukosan su·e, uko patie rongtalate, kamalni jakchi, mande sakantini mikkingo ia taprako nonga. Ua taprako nongmite somoio kamal aganenga, gisik ra·bo mande na·a adimu aro adimuan pilgen. Uni ortode ia taprako nongani a·gilsako je rasong mikkimba dongbo ua bon·gen aro adimuan pilgen ine an·chingna gisik ra·atenga. Gisik ra·atani orto an·tangtangni janggina, an·tangtangni namgijako chelate janggi jokna, tarisona mikrakataniko on·enga. Iani gimin iakode chona dal·a bi·sa gimiknan on·enga, je mandenaba. Iani gimin ia Taprani Budbar an·chingna kalimani aro gisik ra·ani ong·a. Indiba ia maniani salo, Taprani Budbarko maniani salo, an·ching Kristian sakantian jerangan bilsi 80, 21 ong·achim, uchi bilsi 60 ong·aona okomichake manina nangani ong·a. Ia okomichakani, okomichakna minginming chakdatanikode miksonjaenga. Indiba ua salo duk man·e saksa sakgipinna dakchakani on·pana, an·tangni cha·na gitik, ringna gitikko dontongani ba uko najokatani, mesokna gita na·a ua pringo wa kg-sa song·e cha·genchim. Indiba ia Taprani Budbar ong·ani gimin Jisuni dukrangko chanchie, kangal dukkirangko chanchie cha·jaha, be·en nimaha, aro okomichakaha. Indide, ua kg-sani damko na·a mondolina on·skana nanga. Ia indakgipa on·anikon dabatai Katolik mondolio Lenten campaign ine agana. Chong·motan kangal dukkirangna on·gilani aro indake uko dakchakaniko on·ani ong·a. Iani gimin ua dakan chimanianchan ong·na nanga. Indiba ia okomichake bi·ani aro iako dakani, ian dakgipa on·anirang rasongnade ong·ja. An·tangko gaore de·nade ong·ja. Iani gimin Gitel Jisu an·chingna Matini sea Nama Katta odhai 6-o maiko agana, ia okomichake Isolo bi·anio. Ua agana, Isolo bi·on an·tang dringo nape do·ga chipchange siksik nang·ni Pao bi·bo. Unon nang·ni Pa dongnuao nang·na dakako nikgipa nang·na on·skagen ine Mati odhai 6 pod 6-o aganenga. Iani gimin, sakgipinna mesoknade ong·ja, indiba Isolna ka·saani gimin, aro Isolni gimin chanchibewale, an·ching Isol bi·na nanga ua salo. Aro okomichakani be·en nimani gimin, Uani giminba Gitel Jisu agania, ia sakgipinna mesokna gita chimrok mrok mikengugu dake, angade da·alde okkimin chakenga, ben bilgni ong·enga, indake mesoknade ong·ja. Indiba, Nokgipa Isolna ka·saani giminsina, Nokgipa ine gisik ka·tong giminsan on·ani ong·na. Iani gimin, Gitel Jisu agania, na·a okkimin chakon, chachipilgiparang gita ku·sim tektek dake daknabe, maina okkimin chaka ine gipinrangna mesokna uamang an·tangtangko dakjia, ine agana. Ia Mati odhai 6, pod 16-o agania. Iani gimin iako dakode, dake dakenchim ong·ode, Gitel Jisu agania, beben anga na·simangna agana, uamang an·tangtangni man·gniko man·tokaha. Anga okkimin chakenga ine mesokna gitasa dakenchim ong·ode, anga ben nimenga ine mesokna gitasa dakenchim ong·ode, angni man·gniko man·toka ine bano, ia a·gilsako. Maiko man·a? A·gilsakni rasong. Amikade okkimin chakenga. Aiao bede toromi ong·a. Aro bede namgipa ong·a, ine manderangni mingsringaniko man·a. Indiba, Isolni patianikode man·ja. Maina na·a Isolnade dakja, mandenasa daka. Iani giminsa Gitel Jisu an·chingko agania, srik bitinosan dakna, aro gisik ka·tong gimikchi Gitelnasan bi·na agana. Iani gimin ia Taprani Budbalo, ia manianio, an·chingna dal·gipa patiani ong·a, maina ua salo an·ching paptangna skimpile, Gitelona re·bapile, joal katchinikgipachi agangimin gita, ua agana, angona re·babo ine agana, maina Gitel ka·sachakgipa ong·a. Ua an·chingni paprangko watgen, aro kema ka·gen, aro an·chingna gital janggi tanganiko on·piltaigen. An·ching sakantiba, ia adimuko ra·chakanio, angni be·en bimangba changsao adimu pilgen ine gisik ra·e, namgijaoni an·pile, namao janggi tangna an·chingna bilko on·gen. Iani gimin, ia Taprani Budbalo manigipa an·ching krae manina aro Isolko re·atna jotton ka·na, aro indake papirangna aro an·tangni paponi skimpilaninaba Nokgipa Isolo gisiko nangbee bi·na. Unon Isol an·ching sakantina patianiko on·gen. Pilakkon mitela, ia Taprani Budbal patiani ong·china.